Hello, sopite ho, welcome back. Kipa um lheh tu kah la video ho jong dei bangin ahin kisem thei pon, changvoh hung kipat le changvoh khoh toh. Chule thil imama ka ga kisuhtup jep lou jeh a chu video chu gap sao thim thim a hung um ahitan na, hijongle kipa um lheh jengin tuni a hi thumbnail ho a jong chu imu diu tahsan um tan, tuni a hi YouTube in kipatna patna mi tampi ngailutna, support na hung kichan jing jal in ka kipah mama jingin Pathen ka thangvah in tuni chan geiya nei ngailut nei support na ho mu thei in aum jingin, ken jong jo chan in, ka jo kham chan in video hi ka hin sem jingin, ka hin bol jingin, toh le tham toh hiti chun YouTube monetize kibolna jong hi asot jap jing tan na. Asot vanga chu sum le pai ho, YouTube payment ho jong chu akimu jing jing vanga chu jinei chanei ahilou le tohhat suna kihol thu, neh le chah kihol thu, nikho tha ho ti ho a, gamdunga tia chu sum so thei kihol a kivah a, chate ho jong damna nei u le, cha li ka nei hitan. Amaho se jong school kai ngen hitauvin. Hiho jeh chun YouTube payment ho jong akimu jing vangin, YouTube ga bolna ahilou le video ga semna a phone hoi phone pha jong kinei jou pon, camera ahoi apha jong ahin kilamdoh jou pon, hijongle hi hung machal jing uvin YouTube payment ho jong li vei nga vei lang ho chu ahin kimu tan. Hijongle ka sei banga chu akiboi jiji in sum le pai hol thu a kimangcha a, chate ho jong school akai u le neh le chah ahilou le tuition fee aduh dahna sum lutna dingin hung hi ji teng le angaicha ho jong hi igel bangin ahilou le aphat chan a kikilam thei pon, hijongle ken kana gel chu ahile, YouTube kibolna mong mong a hi ama le ama kilosah ding, i video a kona hi thil hi lamdoh tei ding, equipment neo neo hi ti hi kana tup hin, Pathen jal le nangho ngailutna jal in tunin itup u chu imolso tauvin, mi din ima hijongle kei dingin thil thah hin na. Chi hin apoimo pen phone imanchah diu, camera chi hi amasa a pa chu ahile ihet soh kei diu hin, kiloh kari le, kiloh kari le lu. Sei tu sei. Kiloh kari hen hun na. Ahoina jong um thei lou. Ahivanga chu content jeh a chu, video jeh a chu nei ngailut, nei support jal lou a chu camera quality a chuti in ahoimo in atheng poi, avah ne ti ho jong nasei pouvin ka kipah mama in nei ngailut nau hijongle. Tuchung hi YouTube payment in mu pau a hi, chu hi kan lamdoh hitan na. Hiche Samsung hi aman tam mong mong lang chu ahi dih pon, hijongle upgrade tua shoot ka bolna na, video recording ka bolna sanga hi hung hoi jep, hung pha jep, hung smooth jep ti ding hitan tin upgrade hung kibol u hin. Ajeh chu kei chun ka gelpi pen chu le video sem, content sem kiti hi inei jou a ahile, ibol masanga ho iPhone hen lang, Z phone hen lang na, Q phone hile, ipi hile, S24 hen lang, 75, 85 thu um poi. Hiche chu inei in atu a ikichoh jou le vang chu thukhat hin. Kei banga, hitia chu video mong mong a lodoh ding go ho vang chun ahile, content hi thei chan a mi kipana lunglutna, ahilou le thanopna thei. Hatah a kihambol a, ilungthim, itha, ilhuhsen ding camera chu manlhomcha, ahilou le phone manlhomcha kimang jongle, mihem chu ikihambol a, igunchu a, ipottho a ahile, sum a choh thei ho chu na, imachal dungjui a chu hitia chu lam lam a upgrade bol bol ding khantou tou ding ahi ti chu, kei jong kahin bol toh lhon a chu, ahung kipan ding ho hen lang abol ho hijongle, tilkhouna thu tabang a jong chu kan sei in kipa um mama in che hitan na. Hiche hi Samsung Galaxy hin, kihong a hitan hijongle chun ahonna khat chu ga nei kit u tin na, itobang ham. Hiche hi in vet diu hitai o. Hiche hin, hiche hung hin tin. Hiche hitai. Hiche hi nge na. Aslanga ho avah behseh in kimu thei ji. Hiche hitai, hiche hi in manchah diu hitai, sopite ho, Samsung camera ho vang hi, tua sanga hi, hung smart phot tante, hung hoi phot tante, hiche in manchah diu ahi. Hoi nai mo sopite ho. Tua hiche a hi, shooting in bol diu hitai na, mukbang hihen lang, deh bang hihen lang, ipi hen lang, vlog hihen lang, ipi hijongle. Chua hi video in sem pan diu hitan, kipa um mama jingin, chuchu hitan tin na, abana hi kolphe mei vah kisuh ji lou jeh in, hiche jong hi kaga kilah kit in. Hiche hile power bank, hiche power bank hin na, light kisuh ji pon. Tulai hi iti ham khat a pat na light athi loi loi jin, kiboi jin, video sem, YouTube channel run khat kihi a chu poimo behseh na, hiche jong hi kakilah tha hin, power bank hin na hiche. Hiche jong hi power bank hin, gan gan in bol tau te. Hiche le kanunga um hi ring light. Mukbang a dinga apoimo pen ti di hitan te. Masa mukbang kabol hon a hile light bulb ho kakikhosah ji hon le ahoi ji pon na. Iti sei dam, i camera hoilou toh, light bulb ahi kit toh, akigao bel bul, ineh ichah ho jong hoi thei lou, ei jong ivomna kikah a, ihoimona kikah a, kivom se deh adu. Jong hi ka fit doh hitai na, suhtosah hitai, ring light jong hi kan la in. Aga poimo jep jep video semna a hiche le mukbang ho them, live stream ho them ibol teng le manchah dinga hiche ring light hi kan la hin. Kipa um lheh jengin, sei bang uva chu nangho ngailut le support na jal a hichan in phah uva ihung machal sah lou hin tuni in. Chule ga kisei be kit le YouTube kan bol a pat na hin ngailutna jal in mi tampi in video ve a ahilou le like, comments ipi bol thei chan bol ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, chule sponsor hin bol, sponsor hin bol jong het kha lou ngen tabang ahin na, het kha lou ngen ahi ngen. 30, mi 30 lang in sponsor an bol in, hiche ho jal a hi langa payment pa hi hung hui doh a, hitabang ho hi in kilam doh thei hin na. Tilou a hile sponsor ho 30 lang chu content chu eiman kisem ding, eima sum a kibol ding hile imacha kibol doh lou ding hin. Payment ho jong imu ji, akimu jing vanga kasei banga chu neh le chah ahilou le sil le chen, neh le chah chapang ho tuition fee adu ata, hitia chu kimangcha a, nikho tha ho a kikon a, gamla a juh thei kihol a, hitia chu kop tu a hin kibol le hin. Payment ho, YouTube payment ho kimu jing vanga chu hitabanga equipment ho ti hitan tin, i video semna, i video bolna a angaicha ho hi kilam doh thei lou hin na, ahivangin tu chung hi in kilam doh in kakipah mama jingin, nangho ngailut support channa jal a tua hi video ho jong phatah a in pat kit diu nal diu va, pontho tah a pan ilah diu ken jong kajo chan a nangho kipana ding, nangho thanopna ding, ikipa khomna diu ti ho video ho hi hin kibol kit jing ding hin. Tumasanga ikitosot uva ikisupport jing bang uvin maban hinkho a jong kisupport jing u hitin, pan la khom jing u hitin. Hatah a nasatah a imachal uva ihung khantou uva, tua ilam ho sanga hiti hi ikal cheh cheh uva na, sang cheh cheh. Tua hiche hi ikilam doh u hin, chule power bank ti ho, thil apoimo ho hi kilam doh suh te, microphone jong inei tauvin, tripod jong inei tauvin, tua ring light jong inei tauvin, akhoh pen, a main ti di tan tin, hiche Samsung phone jong in kilam doh tauvin na. Hiche hin kipa um mama jengin, hiche wallpaper kakoi jong hi la ring light hi kakah ma na. Wallpaper la kakoi pai pai hoi nai mo, camera result chu ga ve ve. Ring light hi kakah ma. Wallpaper la kaga koi pai pai hin setting ho jong kabol saisa hitan. Hijongle iga kipa khom diu, ithanop khom diu gelna jal a chu video kan sem ahin, kipa um mama jingin, nachung cheh uva ave ho jouse, channel a like hihen lang, subscribe bol hihen lang, ahilou le ave ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, chule sponsor hin bol ho jal in jong kakipana vel in kan phong kit in, ajeh chu sponsor video 30 lang hin kisem doh na hin kibol ho jal a, hiche ho hi hung sep doh a, YouTube payment pa hi, chu hin kilam doh hin. Sei banga chu kei gel chu, thil khat hi ibol tenga ahile, tilkhouna toh gom in ga kisei kit le, thil khat hi ibol tenga ahile, inei jouva, ahilou le ihao a, sum le pai hao ihile vang chun equipment ho jong chu ikichoh masatna, ikichoh jou lhang le chun akhohna um pon na, ahivanga chu ken phone jong hi sot tah hi YouTube kapatna patna hi 13K man, 13,000 man, Redmi kiti khat kan man a, hiche a kona hi YouTube payment ti ho hin na, neilel sasa kasei dan pa, neilel sasa, neilou sasa, khut khat na ikipat dinga, iPhone lakh 1 hilou le 80,000, 70 man i cho a, earning i nei lou sanga chu, phone chu iti sei ding ham, man lhom jep jong le, eiman i jo kham chu i manchah a hile, content phatea i sem a, i gutchu a, i pottho a, lunglut tah a thil i bol a hile, sum a cho thei ho hi, hiche man lhom chapa a kona i lodoh pa chun na, ta, i deidei ahin cho thei e ti jong chu gel ding hin tua hiche kilamdoh hin, tua pontho tah a pan i lah khom kit uva le aban le camera ho adang dang ho jong na, hitia hung khantou cheh cheh diu hin. Ol tah a khantou pa chu akhoh pon, lunglha louva, i lhunna ding mun, i lhun ding pa bou chu thupi ahi ti chu hin kipa um in. Hichan chu hung hitan tin na, tua video in sem pan diu hitan, hiche camera a hi power bank jong, battery backup jong um tan, langa ring light um tan, hiti ho chu hung hin tin. Ka kipah in tu chung YouTube payment a, i ga lamdoh ho chu, chu naho viewers ho, subscriber ho anga, kipa thusei toh goma phondohna kan nei hin pontho tah in pan la jing te sopite ho ong. Ka kipah e, damsel cheh tauvin, next video le kipah tah le thanom tah in kimuto taute. Thank you.